Chaeng thuanc riu e. Kandih tuang ireng azuh ruina khatni tabui tabui pat bammei thouduak guay ruina internet nuh makpui zaeng khou ruina Sabbath kansaek hei heikumna kalou dat kan the. Asei Ravguangc ruina zianloumei lungc khou kabam baihbaih khou, kabam azuh khou internet nuh mak bam khwan sini, heikumna nuhpui ganv khou upload swlou dat khang twna Sabbath tuang thai duan kathaymei ganv hei Ruangmei khou aniu guay katina kumna zauc cham khou Sabbath chaku tangmei, English khou sa ta the source of life, panty kahowmei bam, panty bangbi twmei khou aniu guay heikumna zauc khou. Ningtow numei tuang latlang khang Gospel John 14 tuang kathek 6 khou heikumna hylou e, English khou, I am the way, the truth, and the life. Ai hei chaeng kiu e, nchumhmei kiu e, khatni panty kiu e, ringhmei kiu e. No one comes to the Father except through me. Apaan khou rui hamh mana Apu daeng khou ganv khatna si guang mak ge, na heikumna salou khwan e. Ai hei twmei tuang lay khou aniu guay asei katina kumna focus swna zauc kei puni. Kumna John ruina hymei Gospel khou gaychamv khou aniu guay khang tithayloumei akhat nai khwan e, mei kathu maansei azuh ruina Poubauhmei Jisu Khrista ta lat than swna sa gang pui ganv khou kamei hei Ravguangc de twmei tuang lat hei mpeyna kumna sa silou khwan e. Kamei hei Ravguangc kiu e twmei hei tithaylou khwan e. Kummei zaeng khou ruina aniu guay thaylou khang I am, English khou ai hei twmei tei aniu guay Ravguangc ta sa tuang e twmei tei heikumna ningtowlou khou. Kumna Moses ruina lauziu sianmei swna kapou Jethro kai thu tazik ram khou sianna tat bammei ganv khou nui theih makmei nunc, ringhmei nunc, diak ri rimei nunc, mei chuangna bammei ganv khou Ravguangc ruina ai thu ai e twna sa kamei tuang lat ta tei asei kan Poubauhmei Jisu Khrista ruina heikumna salou khwan e. Exodus 3 tuang 14 khou tei Moses khou Ravguangc ruina kachuna heikumna sa khwan e. Moses ta ariu kamei Ravguangc tei Poubauhmei Jisu Khrista kiu the. Gospel John khou aniu guay heikumna zauc kei pui ganv khou tabui sina hylou bo sa tiki, I am, ai hei twmei tuang lat tei mpeyna heikumna sa khwan e. Kum sw tina I am na sameipu khou, ai hei twmeipu khou zeipum zanpum swna guang puanclou nganv ki aniu guay lulungc khou la nganv ki aniu guay rui gangna lungc chamlou the. Mei tuang Ravguangc tei kahymdaihmei lungcdauhlou the. Kum nganvna ki kapu tuang hymdaihmei tei aniu guay khou sinlou the. Kumna kazauzian nchumhmei khou hei e twmei aniu guay khou lialou e twmei hei Gospel John 1 tuang 14 khou heikumna tithaylou khwan e. Kumna latdyn swna, kabi swna I am samei hei Gospel John khou heikumna nai bam khwan e, ai hei twmei hei. Kumna mei khou aniu guay tina zauc khat khat khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina kan hei tuang lat ta mpeyna sa dynna sa kan e. Kumna ki John ruina hymei tuang gaychamv khou kan mei tuang latdyn tei kumna kariang nai kumna, kumna tiluangc na heikumna katuang gaychamv khou tinailou khwan e. Gospel John 14 tuang kathek 6 khou aniu guay asei ningtow nimei tuang latlang khou tei heikumna zauc khou, I am, ai hei chaeng kiu e, ai hei nchumhmei kiu e, ai hei panty ringhmei kiu e. Kumna mei tana hamh nganv ki ai hei mbaanv tuang gaanhmei kariu kiu e twmei la kan sa e. Ai hei ringhmei ntian kiu e. Ai hei lauziu nunc gut nimei tuang kaikham kiu e. Ai hei raengc kiu e. Ai hei gaymei lauziu sianmeipu e. Ai hei drakha luai e. Heikumna salou khwan e. Mei kaguay ruina dinhmei thu tabui cho sa ki Ravguangc thei thei nungc ruina nai thau kanmei Ravguangc tei asei Poubauhmei Jisu Khrista kan kiu muay e twna heikumna salou tuang khwan e. Kumna aniu guay mei kani ta khou kathay nimei tuang lat bam hei tabui swna nai bo sa tiki Gospel John khou hamei sa ta John latrik hymeipu, gaychamv hymeipu khou Ravguangc ruina ndauhloumei khou tabui tabui cho twmei aniu guay heikumna zauc khang nai the. Kum nganvna ki Ravguangc Jisu Khrista kamei hei Messiah kiu the twmei ndauhlou khwan sini, lialou khwan sini, maansei azuh ruina kata laalou makmei nai khwan the. Kumna asei aniu guay mei hakta khou, mei kani ta khou kathay nimei khou kalam kanhei patna kathay puni. Tabui zaeng, maansei azuh ruina laalou makmei khou tei aniu guay ke mei tu kumna mistake commit sw mak khang, kaniw guay lana taanc kamei tu kumna aniu guay kan taanc mak khang, kumna ki khat dat ruina maansei azuh heikumhmei si suaimei khou, lanmei khou kailou nuhmei zaeng khou tat bammei kaguay ta tei aniu guay ruina dinclou khang tabui sw ta dinclou nuh puni cho? Jisu Khrista hei Ravguangc kiu ding e, kakhou lwmloumei ruina ringcsuangmei panty laa tow puni twmei tei aniu guay akumna ding kadai ta nuh puni cho samei zam ram khou aniu guay heikumna mei tuang kanida khou kathay kei puni. Lungmei sing tuang para khou pat khou Sunday khou, In him was life, kakhou ringcsuangmei panty, ringhmei panty kiu nai e, tei heikumna salou e. Gospel John 1 tuang kathek 1 khou ta zauc kai khou, Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc kahak, Ravguangc Nac Mpouh kahak khou the twmei hei kumna hylouna nai bam the. Kumna Gospel John 1 tuang 4 khou aniu guay pakai dat khou ta, In him was life, kakhou panty nai e, ringhmei nai e, katuang panty kiu thu maansei hei zumei khang gaanhmei riu kiu the ta sa. Poubauhmei Jisu Khrista tuang panty hei aniu guay zinghmei khou tat bammei nunc khang gaanhmei riu kiu e ta hei kumna hylou khwan e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista hei ringhmei panty sw tina kamei kakhou panty nai the. Kapanty tiipatlou biu e, kapanty karana laa thau dat biu e. Kum sw tina kamei thei lung ngana ki ringcthau dat tw bammei tei kakhou panty ringhmei twmei kiu nai tina e. Mei ringhmei panty hei meic baihmei na soi twna kakhang tii kadai gang tuang hamh mak khe. Thau reyna khou ruina kakhang kum nai bam tuang de. Self existence e. Gospel John 10 tuang kathek 17 khou pai tei hei tei aniu guay thay puni. Kum sw tipui zaeng ruina kakhou ringhmei panty nai tipui zaeng ruina kamei thei biu e, kamei laa thau ni laa thau dat biu e. Mei ta na rap rau ngana ki aniu guay khang kan kamei panty hei ringhmei hei tiilou biu e. Kakhou panty nai tina meic baihmei khang ni kamei zan pat biu e tei tuang the. Gospel John 5 tuang 21 khou ta pai tei hei tei kumna nai puni. Greekmei lat khou life, panty twmei ta zoe twna sa e. Zoe twmei tuang lat duan hei 36 rap Bible khou nai. 36 times. Kummei sa ki Gospel John khou na New Testament khou zoe ta sinsw kummei tuang gaylang khou 25%, phay khou 25 khou thu Gospel John khou nai khwan e. Mei tuang panty ringhmei twmei khou tabui cho ta zaucsiang zaucsiang kai ki aniu guay khang ringh bam tiiloumei ta bam khwan e. Ringh bam tiilou ngammei tuang ngamv mei tei ta kariang nai khwan e, hei kumna dinc than thiak thiaklou e. Everlasting life, ringcsuangmei panty, salvation, ringh bam twmei khou mei tuang lat zoe twmei tuang lat tei ta kariang kumna nai e twmei lat hei, hei kumna hylou khwan e. Tingpuk kandih damhmei ganv khou aniu guay pupouc swmei Adam khatni aniu guay pei swmei Eve kanei ta damcloumei ganv khou panty tiiloumei ta tei, creation, damhmei ganv khou panty tiiloumei ta tei, asei kan salvation, ringh bam khou, ringcsuangmei panty khou kamei panty tiilou dat ngam e twmei the. Eternal life to a lost world. Tingsaengzaeng ma nimei mbaanv kandih ta ti hei kamei ruina tingsaengzaeng ringcsuangmei panty tiilou dat ngam e twmei hei, hei kumna hylou bam khwan e. Hei kumna zauc khat khat khou latding guangc khou aniu guay tat khou Moses ruina tanzinc tuang rui zay kauh thaumei ganv khou maansei Israelmei nac ruina zauc kan kum Poubauhmei Jisu Khrista ta kan zay kauh thau puni. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista zay kauh thaumei ta zauclouna lwmloumei kaguay ruina tingsaengzaeng ringcsuangmei panty laa tow puni, Ravguangc khou ruina laa tow puni, Khrista khou ruina laa tow puni ta Gospel John 3 tuang 14 rei 15 khou hei kumna hylou khwan e. Zauhmei kaguay, lwmloumei kaguay ruina theihmei laa tow dat lak khe, kamut kamaimei laa tow dat lak khe, kummei sa ki tingsaengzaeng ringcsuangmei tuang panty kathu laa tow puni the. Israelmei nac nunc kaguay tazikramv khou sipung kandih khou tatna bam ganv khou rui chowlou tina Moses ruina tanzinc tuang rui mheng siam ngana ki mei ta zauc thu hei twna zay kauh thaumei ganv khou zauhmei kaguay ruina rui chowlouna zauhmei kaguay ruina theihmei laa tow kan makmei ta kum asei Poubauhmei Jisu Khrista ta ni Calvary Cross khou zay kauh thaulouna mei ti hei zauc thu hei twm khou paap ruina chowloumei kaguay, paap ruina kahyloumei kaguay, thei nimei kaguay ruina zauhmei kaguay tei ringcsuangmei panty laa tow puni. Comparison khidamei, mei rui tanzinc rui mheng tei tabui cho ki Poubauhmei Jisu Khrista ta sa khidalou tuang khwan e. tanzin rui ta zauhmei na, gaymei laatow kan kum Poubauhmei Jisu Khrista ta zauhmei na, ringcsuangmei panty laatow, tingkauh laatow puni twmei hei kidalou tuang khwan the. Poubauhmei Jisu Khrista aniu guay phaan theiclou the, paapmei phaan theiclou the, aniu guay ringcsuang khang ruina. Poubauhmei Jisu Khrista rui na kahawmei kiu thu tabui cho sa tiki, John 10 verse 10. We may have life, ringcsuangmei panty laatow du khang more abundantly, gayna mbu ranna laatowmei tei Poubauhmei Jisu Khrista rui na kahaw e sa e. Kummei zaeng khou rui na aniu guay khang kamei rui na panty ta tiilou the, aniu guay laa khang kage nai the, laatow khang kage nai the. Mei na hamh nganvna ki, ringcsuangmei panty na hamh nganvna ki, aniu guay ta ti hei kana pou, kana lu sw du khang kamei rui na ngamv tiilou the, pumtan tiilou the. Gospel John chapter 1 verse 12 and 13 khou ta zauc kei pwkhou, maansei tuang ning bam khou, hamhmei thei maansei tuang zay pum zanc pum luan khou, maansei tuang lungning khou Ravguangc tuang nai tu tuang hamh mak ge sa ki, Ravguangc tuang lungning khou, Ravguangc rui na chwnmei khou, Ravguangc rui na kahawmei khou aniu guay ta kana e tw khang pumtan tiilou the na hei kum sa khwan e. Poubauhmei Jisu Khrista mei kandih khou gangmei hei kapu lun lianlou khang e. Poubauhmei Jisu Khrista tuang kheiliak tei kapu tuang kheiliak the. Maansei azuh rui na sa khwan e, kaziap guay rui na sa khwan e, aniu pu ta thu howmei cho ta sa khou, ata howmei hei apu ta how tuang the na hei kumna salou khwan e. Poubauhmei Jisu Khrista tuang kheiliak hei kapu tuang kheiliak the twmei tei aniu guay thay nganv ki, aniu guay ke Poubauhmei Jisu Khrista thei laymei swna kakheiliak khou ta tat cham khou samei kum salou ni the. Monday tuang para khou, ganv nei tuang para khou, the words of eternal life, tingsaengzaeng ringcsuang nimei tuang lat guay na hei kumna salou khwan e. Peter rui na Poubauhmei Jisu Khrista khou, Poubauhmei nang khou thu ringcsuangmei tuang lat nai e twna sa kamei tei, John rui na hymei tuang gospel khou hei kumna kariang naina latdyn swna, kabi swna, gungliangmei thupliangmei lat swna nai khwan the. Kumna hei tuang lat tei aniu guay zauc kai khou, thow kai khou, kariang naimei lat nunc Poubauhmei rui na sinswlou bo sa tiki, hei kumna maansei ganv ching panguh ta Poubauhmei rui na tianna re, kha pek katheina re titumei ganv khou tei hei kumna saloumei tuang lat nai khwan the. I am the bread of life. Ai hei tingsaengzaeng ringhmei tuang ntian kiu e de na salou khwan e. Mei tuang kabah thu tabui cho sa tiki, Poubauhmei Jisu Khrista tuang panty, Poubauhmei Jisu Khrista guangna theicloumei, Poubauhmei Jisu Khrista ringcthau datmei hei rui na ringh bam tuang kahowmei kabangbi, ringh bam tiilou nimei tuang bam kiu e de na hei kumna tithaylou tuang khwan the. Kum sw tina aniu guay ringcsuangmei panty ringh bam khou thu thow khou dai ke Poubauhmei Jisu Khrista khou tei nai e twmei hei tuang, maansei ganv ching panguh ta titumei tuang pary khou ta ke hei kumna how patmei akhat nai e. Everlasting life, ringcsuang nimei panty twmei tuang latkaeng khou Gospel John khou ruhna chanei rak sinswlou khwan e, 17 times. Heikumna sinswloumei rui na tabui sw bo sa tiki, aniu guay thei sini, bumaengh swna, thawai swna, kumna samna tingsaengzaeng nai bam puni twmei tuang lat ta hamh mak khwan e. Kummei sa tiki Poubauhmei Jisu Khrista rui na mei kandih khou guangna ringlou nganvna ke, theiclou nganvna ke, ringcthau ta kumna zei pum zanc pum swna naina tei kan kum, Thomas ta gangna kahi thu si ta tina kahi kanmei tei kum, aniu guay khang kian ringcsuangmei panty hei ta kumna nai puni tw tuang e. Poubauhmei Jisu Khrista tuang lwnlungna ta rap ramna aniu guay khang kian ringcsuangmei panty nai puni twmei hei kumna tithaylou e asei tuang Sabbath tuang lesson rui na. Eden pikuan khou Eve le Adam kanei khang ringhmei panty tiilou kanmei ta kum, asei khe Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu guay khou ringh bam khou heikumhmei tuang panty ta tiilou e samei hei kumna salou tuang the. Tii guang hanlou dat tuang the aniu guay khang. Nuh makmei Eden pikuan khou immortality, tingsaengzaeng ringcsuang kadu khang twna paap makmei pumc swna Adam le Eve khou tiilou kanmei ta kum aniu guay khang kian heikumhmei tuang pumc tei tiilou dat puni twmei hei heikumna than thiak thiakna dinclou the. Mei khou laatow khang tabui sw ni ta ka faith, lwmlou khang kage nai e twmei heikumna hylou the. Asei tuang Bible tuang lat bam khou faith, lwmmei twmei khou tabui cho sa ki Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmmei pana rui na kamei guangna ringlou nganvna ki theiclou ding e, aniu guay phaan ding the ta lwmloumei rui na ringcsuangmei panty laatow puni. Mei khou tabui dai sa tiki Ravguangc tuang kaipat dei lwmmei hei aniu guay pumtan rui na, aniu guay pangkan rui na, karam tina pat ngammei tuang hamh mak ge. Kummei sa e tiki Ravguangc rui na kaipat swna tiiloumei tuang akhat e. Kummei sa na thu mei tuang lwmmei ta khou aniu guay nai khang Ravguangc tuang kaipat ta khou laatow khang tabui sw nina cho ki surrender, Ravguangc khou kapumpui kat patlou khang nai the aniu guay hei. Aniu guay lunghlaic khang kage nai the. Poubauhmei Jisu Khrista Calvary Cross khou zeiliamna theiclou kamei tei, aniu guay paap kuaklou khang, aniu guay paap swthanlou khang ding e twmei laalou khang kage nai the. Mei khou tei lwmmei twmei khou nai the samei kum salou ni the. Peter ruina Poubauhmei Jisu Khrista khou mundaw di kamei tei, maansei sing panguh ruina tat ngam du da kamei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaziap nunc daeng khou kahi pat nganv ki, nangniw guay thu tat lak daihmei hei kam tat ngam khou the sa khou, Peter ruina, Poubauhmei, aniu guay tabui thangc tatlouna cho, thow dang khou tatlou o cho, nang khou ruina tat pat dat lak khe, nang khou thu tingsaengzaeng ringcsuangmei lat nai e. Peter ruina heikumna sa kamei tuang lat bam khou tei ruina, aniu guay thay de samei thu Poubauhmei Jisu Khrista khou ringcsuangmei panty ringh bam nai e, latkaeng guay tei ringcsuangmei panty laa tow puni samei Peter ruina heikumna dinclou the. Mei tei John ruina hymei tuang Gospel gaychamv latrik khou heikumna hylou bam dat khwan the. Kumna asei aniu guay thaylou nimei thu tabui cho sa tiki, hei tuang lungning, mei tuang latkhan, mei tuang idea kaguay hei, aniu guay tuang kandih tuang ningting khou rui gang tuang hamh mak ge, kandih tuang dih ruan pary khou ruina gang tuang hamh mak ge, tingpuk kandih kathaymei maansei tuang buak khou ruina, pi buak khou ruina, ningting khou ruina gang tuang hamh mak ge. Kummei sa tiki mei kaguay hei Bumaengh Nthanmei ruina aniu guay khang kaipat swna tiiloumei puat akhat e. Bumaengh Nthanmei ruina aniu guay khang nsana swna tiiloumei ta tei aniu guay mundaw ni tuang e samei heikumna salou ni the. We have to accept it, laalou ni tuang the samei heikumna salou ni the. Kumna Tuesday tuang para khou, Lupakpok tuang para khou pat dat bi ganv khou aniu guay believing the new birth, puan than datmei ta aniu guay lwmloumei twmei tuang ngam khou Gospel John 1 tuang 12 rui 13 ta heikumna nai puni. Aniu guay thay the, John ruina katuang gaychamv hymei hei tabui khang cho sa tiki, so that we will have life. Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei ruina ringcsuangmei panty kazanc pa nina ringcsuangmei panty tiilou puni. Hei zaeng khou ruina John tuang gaychamv hei hylou tuang the na. Gospel John 20 verse 31 khou heikumna hylou bam khwan the. Mei ta khou tingsaengzaeng ringcsuangmei panty khou aniu guay laatow khang step khat kan hei aniu guay tat nimei kathow nai e. One or two steps. Reymei khou aniu guay Poubauhmei Jisu Khrista ta laalou khang the. Laalou khang twmei khou tabui cho ki kata lwmloumei ta the. Kumna ki kanheimei khou dat ruina Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu guay khang taloumei akhat nai, Ravguangc ruina aniu guay khang taloumei thow khat nai. Mei khou thu katuang pumtan, katuang pengkan pa ruina aniu guay ta ti hei kana pou, kana lu twna laalou the sa the. Ravguangc tuang pumtan pa na rui de, mei ta verse 13 khou heikumna hylou bam the. Maansei ruina ta nimei thow khat, Ravguangc ruina ta nimei thow khat ringh bam khou heikumna nai e samei kum salou ni the. Maansei ruina ta nimei thow thu tabui cho sa tiki lwmlou khang the. Ravguangc ruina aniu guay khang taloumei thow khou thu tabui da ke aniu guay ta kana pou, kana lu twna kapumtan pa ruina aniu guay ta laalou the. Hei the. Kumna ki hei tuang lwmloumei tei hei ai kalou sa khang kum Ravguangc khou ruina guangmei kaipat de. Mei tuang kaipat khou tabui cho sa tiki kalat keng kingloumei ruina aniu guay khou lwmloumei tei abiding faith in Christ, kachang kalingmei lwmloumei twmei khou nai e samei kum salou ni the. Kachang kalingmei lwmloumei twmei khou thu tabui dai sa tiki tabui swna mei khou lwmloumei aniu guay khou nai ni tuang cho sa tiki Poubauhmei Jisu Khrista ta thay pi tei. Poubauhmei Jisu Khrista tuang lat ta aniu guay kathay pi tei. Poubauhmei Jisu Khrista theilaymei the twna na ki kalat kathay mak khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista ta laalou makmei azuh nai the. Poubauhmei Jisu Khrista theilaymei thu de, Christian thu de twna thu tat bammei ki Bible pa makmei azuh nai the. Bible pa mak ge sa tei kachang kalingmei Christian twna laalou khang hei mpeyna kung puni. Pa thaymei kaguay ruina pa khang kage nai. Kumna ki pa thay makmei azuh ruina nking chuina king khang mpeyna kage nai e samei kum salou ni the. Bible tuang lat khou hylou bammei ta ti hei, pa ngana ki, king ngana ki, piumei kaguay ta ti hei kachang kalingmei Christianmei twna kaw puni. Ai Christian ni the twna sa ngana ki Poubauhmei Jisu Khrista tuang lat pa makmei, king makmei, piu makmei kaguay ta thu Christian twna kaw khang hei matik cha mak ge twmei lat hei asei tuang lat bam khou ni heikumna salou ni the. Kumna hei ta ku aniu guay khou lwmloumei tinailou khang khou Bumaengh Nthanmei tuang taanv e, heikumna salou e. Bumaengh Nthanmei ruina aniu guay khou talou ngana ki lwmmei hei hei thi he twmei tei tinailou puni samei kum salou ni e. Aniu guay tana bammei hei chumh dai, lan dai twmei hei Bumaengh Nthanmei ruina aniu guay khou tina kakhat patlou e. Convict tiswlou e. Hei thu lan ding e, hei thu chumh ding e samei heikumna tithaylou e. Kumpui zaeng khou ruina aniu guay Ravguangc tuang saloumei tuang latkaeng, Ravguangc ruina tihyloumei tuang latkaeng, Bible Ta ti hei aniu guay pa khang kage nai the. Bible khou hylou bammei hei kalingmei lat tabui cho twmei aniu guay pa khang kage nai the, laalou khang kage nai the. Akhang kage naimei na nga ta pa ngana ke, mei thu akhang kage mak ge, heikumhmei thu ai la ni mak ge, heina de ai la nimei ta Bible ta aniu guay swnuh mak ge. Kapwm Genesis khou ruina Revelation khou hyloumei hei tabui cho twmei ta pa ngana ki, kathaymei ngana ki, kalummei le kazauh ngana ki, huayneymei le kazauh ngana ki, kathayna piu khang e twmei hei kumna salou ni e. Faith, lwmmei twmei hei Bumaengh Nthanmei tuang taanv duan e samei kum salou ni the. Bible khou lwmmei samei hei kaiphun swmei akhat the. Aniu guay khang Christian swmei panty khou kaiphun swmei twmei khou lwmloumei ta the. Kumna maansei azuh ruina heikumna sa e, ai kachang kalingmei Christian sw khang ai alung lai ni he, ai than hei ni he, akhang dingloumei bam akhat zauc ni he, ta sa e. Kummei ki Bible ruina thu tabui cho ki lwmloumei twmei khou dingmei bam the twmei hei the. Aniu guay ruina thu lwmlou khang ai dingmei bam khat phu ni he tw ki Bible ruina thu lwmloumei khou dingloumei bam the, kaiphun the, ding bam the ta hei kumna salou the. Kummei zaeng khou ruina aniu guay lwmloumei ta tei kaiphun swna ding thau the sa ta Ravguangc zauzian khou daic thau ni, daic thau ki, ki puni. Kumna by faith through grace twmei khou hei ta the. Lwmloumei paan ruina, zauzian paan ruina samei khou lwmloumei khou kaiphun swna ding ngana ki zauzian khou tingmik thui lungc thau puni. Kummei zaeng khou ruina nang aniu guay Bible lat hei kathay chuina kathay khang nai e samei kum salou ni the. Poubauhmei Jisu Khrista ringh bam tiiloumei hamhmei ta panty tiiloumei kaipouc ta laalou makmei, athungmei, reject swmei, mpeyna lung kabiumei tuang lat bam swna mei khou khat nai. Gospel John chapter 1, verses 5, verses 10, verses 11 khou heikumna zauc khou aniu guay English khou sa ta, The light shines in the darkness. Zinghmei khou tei gaanhmei riu khou souganv patlou the, tiganv patlou the, and the darkness did not comprehend it. Tiganvlou tiki zinghmei ruina thu bahap ta mak khe, kabah thay mak khe. The light twmei hei Poubauhmei Jisu Khrista kiu e. The light was in the world. Kariu twmei khou mbaanv khou ganglou the, and the world was made through him. Mbaanv hei gaanhmei paan khou ruina kasiamhlou the, Poubauhmei Jisu Khrista paan khou ruina kasiamhlou the, kamei ruina kasiamhlou the, and the world did not know him. Kummei sa tiki kasiamhloumeipu, damcloumeipu ta khou kandihmei mbaanvmei ruina thay mak khe. He came to his own, and his own did not receive him. Kamei nunc khou kamei guangna lungclou the ki, kamei nunc rui kata thaylou mak khe. Aniu guay kai hei guang dat bi ganv khou aniu guay kaikhunmei nunc ruina aniu guay ta kathau gatlou the, nang thow cho thay mak ge ta kathau gatlou the. Adih kam lung bak puni bo, Poubauhmei Jisu Khrista adih kam lung bakna lungc khwan bo. Kamei nunc khang ta kamei gang ki kamei nunc ruina kata athunglou the, laalou mak khe, kathau ganv patlou khwan the. Poubauhmei Jisu Khrista ta maansei azuh ruina reject swlou the, kalat keng ta laalou ni mak khwan the. Nang aniu guay asei Christian ni the, Poubauhmei Jisu Khrista theilaymei de ta tat bammei kaguay khe Bible ta athung bammei azuh nai e. Poubauhmei Jisu Khrista ta laalou e sa tei Bible ta athung ni tu hamh mak ge. Poubauhmei Jisu Khrista theilay the sa tei Bible lat piu puni. Bible hei tabui cho ki Poubauhmei Jisu Khrista tuang lat e. Poubauhmei Jisu Khrista na aniu guay khang tat din swna, message swna, letter swna tii gangmei khou Bible e. Aniu guay Ravguangc ta kachu ni tei aniu guay rav kalum e. Aniu guay Ravguangc ruina aniu guay ta samei lat king ni sa tei Bible pa e. Kummei zaeng khou ruina Bible pa mak ge sa tei aniu guay sa nimei lat ngang sa ngana ki taanvmei Christian akhat sw the. Ravguangc ruina samei lat ta aniu guay king makmei Christian sw the. Kummei zaeng khou ruina aniu guay lat king gaymei sw khou, lat sa gaymei sw rui khou samei kum salou ni. Kachang kalingmei Christian kiu thu Ravguangc ruina samei lat ta aniu guay kingna, minna king puni samei lat king kum salou ni the. Kumna taw thu Bible ta ti hei kandihmei tuang ningting ruina, heikum ta thu heikum de twna angka khuay kumna fault kai mak ge, result kai mak ge, lwmlou nuh mak ge, proof mak ge twna heikumna philosophy, history khou, evidence, proof, hei tabui naina Ravguangc nai ta ta kahi tow khou, amik ina how khou tu kumhmei, hamhmei sa ta psychological lungning ina kakhatmei bam khou, philosophical ningting tuang lat bam khou, hamhmei sa ta archaeological heikumhmei kaguay ruina zauc ngana ki Bible ta ti hei kachang kaling dat ta guan bammei kan azuh nai the. Kummei sa tiki Poubauhmei Jisu Khrista ruina saloumei tuang lat bam swna thu, Luke chapter 18 verse 8 khou, When the Son of Man comes, Meic Nac Mpouh guangmei ganv khou, will he really find faith on the earth? Ai guang han dat pi ganv khou mei kandih khou ata lwmloumei naina lungc bam ni ni twna kamei kalum peyna kabiuna gay khwan e. 1 plus 1 plus 1 is equal to 3 tw the. Kummei sa ki Ravguangc khou swna thu 1 plus 1 plus 1 is equal to 1 tw the. Unity, Trinity. Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei akhatna swmei Ravguangc tw the. Kum sw ta maansei baihmei rui thu kathumh de tw bammei ki, aniu Ravguangc tuang lat khou sw thu akhatna di the samei kum salou ni the. Kandih tuang lat bam khou sw ta thu akhatna hamh mak e, kathumh nai de twna heikumna sa bam the. Kummei zaeng khou na heikumhmei tuang giat guangmei, agi guangmei ruina ngammei tuang lat bam mpeyna nai the. Kummei ki Bible ta thu heikumna kamhuang hei heimei rui, ningting ni naimei ruina gi ngam tiat tei tei nganv ki Bible lan de twna sa nuh mak ge samei kum salou ni e. Numbers, Singchak 13 tuang kathek 23 khou ruina 53 khou ta pary tei pa kai khou tabui nai bo ki, 12 spies, maansei gaanv 12 kailuang tei kakamna zauc tei kadu khang meic daw thari hamhmei sa ta kakamna zauhmei mei nunc kailuang tei gutna zauc the, Kanan kandih tei gutna zauc the. Kaniw guay ta gangna hana lat tei gangna pou the. Gangna poumei ganv khou gaanv 12 khou hei gaanv 10 ruina tabui lat sa bo sa tiki, mei kailuang ta aniu guay gut ngam ni tu hamh mak ge. Aniu guay gutna rih adawna ngamna lungc ngam ni tu hamh mak ge. Tabui sw tina sa tiki, number 1, meic ram khou ta lengtuang nina padik e. Kaniw guay mikzau khou aniu guay thu tiang kum the ta sa khwan e. Kaniw guayna ba kai ta ba bin ple ple na aniu guay thei ngam ni tuang the. Thei ngam kani de, aniu guay ram khat sw ngam ni tu hamh mak ge ta sa the. Kum nganv ki meic ram tei reng kau kau kauna kasiamh mak e, daw heng kau kau kauna kasiamh mak e, aniu guay sw bakna gut ngam ni tu hamh mak ge. Heikumna sa the. Kum nganv ki kaniw guay rih puan rihna sinsw bammei khusw khulai kaguay tei aniu guay kat sini thay makmei puan nunc de, aniu guay mei ta akumna rih daw khang cho sa khwan the. Kum nganv ki kaniw guay khou tei rihmei kaguay tei training sw sw rina rihmei khang na ta swmei sinna the. Kummei sa ki aniu guay thu Egypt khou bang swna gangmei na rih puan rihna si sin thay makmei na akumna mei kandih tei aniu guay gutna athung nganv ki aniu guay khang la nina cho ta sa khwan the. Kummei sa ki mei khou ta ganv hei ruina thu tabui sw bo sa tiki, Ravguangc ruina aniu guay ta nzianlou de. Tingkum 40 tei gangmei lungc khou Egypt khou ruina Kanan tang nimei phou tingkum 40 tei gangmei lungc khou Ravguangc ruina heikumhmei charynmei taanv ta lana tei gang e. Kamei ruina aniu guay khang lat heikumna sa guang e. Sinai luangc bui khou saloumei tuang lat ratrian swlou dat datmei tei mei tuang lat thei tei layna aniu guay gutna lungc puni de tei ganv hei ruina thu sa khwan e. Aniu guay akumna lungc bam tuang. Mei kandih khou uay thuak ni tu hamh mak khe da, guang tang ni tu hamh mak khe da ta lungc bam tuang. Mei kandih khou aniu guay tabui sw sini Ravguangc ta ti hei, kalat ta ti hei, piu nganvna ki kamei saloumei lat hei guang thung puni de na aniu guay ta nina cho. Poubauhmei Jisu Khrista kanheimei swna aniu guay ta laa khang guang dat puni twmei ganv khou maansei azuh ruina lwmlou mana tat bam the. Jisu ni aniu guay kalauna khou ruina guang puni guang puni ta samei aniu guay taw kara pou pey kei ngam the, aniu pupouc si thei ngam de ka the. Kummei sa ke Jisu gangmei guang plak khe na sa bammei nai the. Ravguangc ruina latryan swlou kummei tuang lat tei suaimei na gang tang puni. Adam le Eve khou meic na mpouh khat gang puan puni de, ntumei lu changpui khou ruina saloumei tei zuk zuk kin kin azuh khwan kei kummei tei tingkum 4000 khwan khwan e, khwan guang khwan e. Asei aniu guay Poubauhmei Jisu Khrista Calvary Cross khou kei thei guang ki ringcthau dat na ki ai nangniw guay ta laa khang guang dat puni de ta latryan swloumei tei taw sing tingkum 2000 tang ka the. Kum sw tina tingsaeng thei gang mak khe ta sa bam nuh ke. Bible khou hyloumei tuang lat kaguay hei thuy thik thikna patmei tuang lat sina de. Ravguangc hei suai zat mak ge, katuang latryan suai zat mak ge. Kummei zaeng khou na aniu guay Ravguangc ruina duanglou bam e twmei kata lwmna tei khou samei kum salou ni the. Kum nganvna ke khat dat ruina condemnation khuay nai the ta khuay kham gangmei. Heikumna Gospel John chapter 3 verse 18 khou ruina 21 phau zauc khou. Gospel John panduk 3 tuang puat 18 khou ruina 21 phau ta, Whoever believes in him is not condemned. Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei kaguay ta thu khuay nai the ta khuay khamlou lak ge. But whoever does not believe stands condemned already. Kummei ki kakhou lwm makmei kaguay ta thu khuay nai tan the, kalam thu, he has not believed in the name of God's one and only Son. Ravguangc na mpouh khatnamei khou ta kamei lwmlou mak khe, kum tina kamei khou khuay nai the, khuay khamlou the, khuay tiilou the. Everyone who does evil hates the light. Simei tatmei kaguay tei gaanhmei riu ta kareng puni, howmu puni, and will not come into the light for fear that his deeds will be exposed. Kamei gaanhmei khou ni kachi tat pat ni tu hamh e, kalam thu kamei tana bammei tei maansei kandihmei kaguayna, mbaanvmei guayna how ngam man hi ke twna, kakam katheina tatmei guay tei, simei kaguay tei daw pat ngam man hi ke ta kamei gaanhmei riu khou pat ni tu hamh ge. But whoever lives by the truth comes into the light. Nchumhmei khou lungcna bammei kaniw guay ta thu gaanhmei riu khou pat puni, heikumna salou e. Aniu guay Poubauhmei Jisu Khrista ta laalou mak khwan ta tabui sw khang kazi bo? What if we reject Christ? Poubauhmei Jisu Khrista ta thei aniu guay athung khwan e thei, aniu guay panty khou laaloumei ta tabui sw khang kazi bo tiki, heikumna salou ni e. The rejection of Jesus Christ, the light of the world, mbaanv tuang gaanhmei riu Poubauhmei Jisu Khrista ta laalou mak ge sa e tei, leaves us open to doubt. Lwmsi khang aniu guay ta kaikham laalou the, and to temptations of the devil. Ravsic Seitaan rui na thiam gang nimei khang kaikham laalou tuang the. Kummei zaeng khou rui na Seitaan hei aniu guay khang suang ganv thau tap tap e. Mei kandih naimei hei tingkum 6000 tang the, Seitaan tu mei mha thu tei rui na, mei hu thangc tei rui na nai bam tuang e the. Kummei zaeng khou rui na tingkum 6000 hianmei Lucifer Seitaan rui na aniu guay ta thiam gang gang khou aniu guay ding ngam ni tu hamh mak ge, aniu guay khang suang ganv thau tap tap the. Kummei zaeng khou rui na Lucifer rui na thiam khang kaikham laalou tuang the, Poubauhmei Jisu Khrista ta nuh mak ge sa, laalou mak ge sa e tei, Bible pa mak ge sa e tei, Seitaan rui na thiam khang kachaeng laalou tuang the, kaikham laalou tuang the, welcome sw bam tuang the samei na kum salou ni e. Eve ta rui rui na gangna thiam the. Thiammei ganv khou, ai khalou sa khang kum kandih tuang ningting rui na logic, heikum sw ta thu, heikum kani tuang de, heikum puni ki, heikum puni ki twna, hei thu nuh de, hei thu nuhmei twmei tuang lungning rui na kakhatmei, lungning rui na kakhat khou guang tang nimei, guang tang lak nimei, heikumhmei kaguay ta tei than thiak thiakna sa ngana ki Eve ta gangna thiam khwan e, rui tei rui na. Reasoning, lungning kakhatmei khou Ravguangc hei nzianmei Ravguangc de sa ta thu, nang ta nzianna damclou tuang the. Kummei zaeng khou rui na nang tian tei, nang tingthay tei tu khwan sini nang ta sw kamut kamai ni tu hamh e, tithei ni tu hamh e, kalam thu kamei nzianmei Ravguangc di doi. Thiam tina Eve hei nuhlou khwan the. Eve hei thiammei khou bou kailou khwan the. Kamei bou kaimei tei rui na kamei kapy buak sinsw the. O, rui tei tingthay tei tu bam the si, ai lat sa ngam the si, ai kakhat pat ngam the si. Nang ni mei tingthay tu ta Ravguangc kum man hui, Ravguangc kumna kakhat thay pan hui. Kum sw tina Eve tei kakhat ngam ke, o, rui kan tingthay tu tiki ramh sw mak khe, ai kan tu nuh the ta Eve hei tu khwan the. Mei tumei tei rui na kaganv khang gangna tii dat ka the. Convince, kanei ta ti hei lungning kakhatmei ningting rui na baibou kailou the, tii ngamlou the, thiammei khou pun kailou the. Poubauhmei Jisu Khrista kan heikumna kakhat bam nuh e. Nzian thaymei Apu Ravguangc rui na ata tabui sw khang zaeng riakdai tazik ram khou mun thiam bang tu khang kamei na tiilou tuang sw ni ata kakhat bam nuh e. Ravguangc ata nzian ti mak na the ni. Maansei tuang lungning khou kakhat ni sa ta, ai Ravguangc na mpouh khou de twmei than thiak thiakna maansei kaguay na thay ka tu khang ai taw ta ti hei tian ti guatlou khou da na ni thiammei ganv khou ta kakhat bam nuh e. Kummei sa ki, heikumhmei kaguay khou ta kamei khatsi kailou kan mak ge. Ravguangc khang rui na ding ngana ki, maansei na nunc ta ai pa khou rui na thuak patlou na nuh mak ding e ni twmei hei kamei tanna Ravguangc na mpouh akhat sw ngana ki, thiammei khou boulou mak ngana ki, boulou nuhmei twn ta sini boulou mak ngana ki, aniu guay khang rui na tingsaeng zaeng ringcsuangmei panty tiilou khang rui na kamei heikumna ringlou khwan the, theilou khwan the, ringcthau dat khwan the twmei heikumna salou ni the. Athei, asei tuang Sabbath thei thuan ta thu heikumna luailou the, Sabbath chaku tamei, the source of life, ringcsuangmei panty kabangbi laatowmei bam, kahouhmei bam twmei lam khou heikumna dinclou the. Mathangc tuang lesson khou, the way, the truth and the life, chaeng kiu e, nchumhmei kiu e, panty kiu e twmei kha aniu guay Sabbath ruh tam khou kathay dat puni. Mei tei kang tang masa aniu guay kalumna bam khou, internet gayna bam kandiu khang, kandih tuang ireng iru gayna bam kandiu khang, gayna aniu guay kaphian cham na nuh khang, mei ta tang mak sa kabu kachaimei pat mak, meic gaynamei khou Ravguangc suaihiam tiiloumei sw diu ta heikumna salou ni de.